N'ouzon ket penaos e rit. Ya, petra? Evit kenweturiñ. Komprenan ket. Digemer en ho karr-tan, tud a bep seurt, tud n'anveit ket, peus ket morse gwelet alioù deus oute, met ne rafen ket. Doare blij din kejañ gant tud liesseurt. Dav eo bezañ fiañs. Ha ma sammfer ur muntrer, pe un den foll a jailhfer ac'hanoc'h, pe ah, gwashoc'h, un den flaerius ha doñjer. Evit poent n'eo ket... Pe c'hoazh un torrer! Soñjit 'ta, orduriñ un torrer a gomz dizehan, o komz gant kochoù toull, traoù n'int ket dedennus ouzhpenn, traoùigoù dister. Ah, ar bac'hed oc'h 'ba an oto n'halle ket ober netra nemet selaou anezhañ. Ah, me n'hallfen ket atav. Ur wech, Margaret. Petra 'ta? Kenweturiñ. Ah, mat. Gant ma amezeg, soñjit 'ta, tapet lous oan bet, gant un anv kuzh 'noa graet va flapañ-karr. Div eurvezh on oa d'ober asambles. Div eurvezh. Ha 'm eus ket lâret deoc'h n'on ket evit gouzañv ma amezeg. Ur beg bras, ur c'hozh klakenn n'eus ket moaien da gaout diviz plaen gantañ. Ha goût a rit pezh 'moa graet? Ne ran ket, nann. Chomet oa ma sav da zizourañ tranquil hag ha primoc'h egetañ on bet. Laosket 'm eus neñv war ma lerc'h. Peseurt doareoù ne zoujont ket da garta flapañ-karr? Ma vije bet ma amezeg en ho karr-tan ho pije graet memes tra. Gouzañv un torrer evel-se em c'harr din-me. Ha nann 'vat. Ah ben, ya, gwelloc'h eo bezañ kenweturet, kalz plijusoc'h eo. Ha bremañ e teu ar soñj din sell. Ur wech ez on en em gavet gant ur c'hozh glabouser e-giz-se ivez. Ah ya? Ya. Ur spont ne gav ket deoc'h? Ur spont, ya. Oh, kousket fall 'm eus graet en noz tremenet. Oh, ha me ivez. Ha ma chomfemp a-za da evañ ur banne kafe war vord an hent? Ah ya, gant plijadur em eus da zizourañ ouzhpenn. Ah. Gant ma vin kelezet war o lerc'h. Oh. N'oc'h ket ken torrer aze memes tra, hein?